Il était considéré comme le Mozart du pop-rock. Derrière les succès des Beach Boys, c'était lui. Brian Wilson a marqué les années 60 et a même inspiré les Beatles. Après de nombreux albums solo, quelques phases de dépression et une tentative de reformation du groupe, il revient avec No Peer Pressure, dans lequel il a invité de nombreux artistes. Un choix qui ne convainc pas vraiment nos critiques. Brian Wilson, c'est une légende, un des plus grands créateurs de l'histoire de la pop. Je veux dire, il a composé des dizaines de tubes, d'hymnes à l'enfance, à la Californie, des choses comme Surfing USA, California Girls, Help Me Rhonda. Par intermittence, Brian Wilson continue à sortir des disques en solo. Il n'y a pas très longtemps, Brian Wilson avait retenté le coup avec les Beach Boys dans un album loin d'être déshonorant, qui s'appelait That's Why God Made the Radio. Mais la reformation a tourné court, après une tournée avortée, et il a décidé de repartir en solo, pour un album No Peer Pressure, qui malheureusement est loin d'être un chef-d'œuvre. Patatras, Brian Wilson a succombé à la vogue du featuring, c'est-à-dire le disque réalisé avec un certain nombre d'invités, souvent conçus pour toucher des publics divers et variés. On mélange un petit peu tout le monde en espérant que le public de l'un ira s'intéresser au public de l'autre. Quasiment à chaque fois, c'est l'invité qui débute la chanson, et lui il intervient comme ça, un peu sur les refrains ou sur un ou deux couplets. Bon, ça crée une drôle d'impression. Entre le choix des invités et les mélodies proposées, le disque de Brian Wilson semble tomber, d'après nos critiques, dans le sirupeux à tendance kitsch, malgré quelques rares chansons qui sauvent la mise. Le disque débute plutôt bien, et même très bien, avec une très belle et courte chanson de Brian Wilson, avec des cordes, de la guitare, du piano. Sur les quelques morceaux où sa voix est vraiment mise en avant, il s'en sort plutôt pas mal. Parmi les choses à sauver, un morceau avec le duo She and Him, qui est composé de l'actrice Zoé de Chanel et du guitariste M. Ward, qui ont fait plusieurs assez beaux disques ensemble, et qui là chante un morceau assez joliment tropical. We'll be wasting our time. Wasting our time on the island. I'll be feeling just fine. Mais de l'une à l'autre, on oscille entre le franchement tartignol, l'anecdotique. Il y a des erreurs de casting terribles, comme ce duo dance music avec Cebu, un chanteur de Capital Cities, je crois, un groupe électropop pas terrible. La production en particulier manque complètement d'élégance, les mélodies sont souvent avec de gros sabots. Je dirais que ce disque est très moyen et que le monsieur, en un mot, peut mieux faire. Si j'avais un mot pour résumer cet album, c'est un mot que je regrette un peu parce que j'adore Brian Wilson, mais là franchement je trouve que c'est un album qui est raté.